kawan-kawan, di depan saya ini sudah ada kamera dari pabrikan Blackmagic Design. Kamera ini memang lebih fokus pada film maupun video daripada still image. Nah, untuk mendukung daripada kamera ini pada proyek-proyek saya selanjutnya, maka saya membutuhkan penunjang untuk mendukung kamera ini. Penunjang apa itu yang saya butuhkan untuk kamera ini? Yaitu gimbal kamera. Karena nanti dengan gimbal kamera itu akan membuat gerakan yang lebih smooth pada saat pembuatan film maupun video. Nah, untuk gimbal kamera yang saya maksud, yang nanti saya peruntukkan untuk dipasangkan dengan kamera Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K ini adalah dari pabrikan Goodson. Yaitu saya di sini memakai Moza Air 2. Pada yang saya beli ini, dia dibundling dengan iFocus M. Jadi sudah bundling dengan Moza iFocus M. Jadi kita membeli gimbal kamera Moza Air 2 sudah bundling dengan Moza iFocus M. Nah, seperti apa bentukannya? Ini di depan saya sudah ada barangnya seperti ini. Ini gimbal kameranya, boxnya, dan ini adalah box daripada iFocus M. Di sini dapat bonus juga connection kabel untuk kamera Fuji. Nah, seperti apa dalamannya? Kita quick unboxing aja. Nah, kita akan mulai unboxing ya. Kameranya saya singkirkan dulu. iFocus M kita buka belakangan. Ini kabel yang untuk kamera Fuji. Manual bahasa Indonesia PT Denka Pratama, PT Denka Pratama ya. Dan kita dapat koper ya. Kita dapat kopernya kawan-kawan. Dengan koper ini lebih memudahkan kita kalau mau kemana-mana ya. Kita tinggal bawa ini aja sudah satu paket gimbal kamera. Dan nanti mungkin ada tempat mungkin kita buka dulu ya. Di atas ada kompartemen. Charger, pipa ya. LED-nya, user manual dalam berbagai bahasa, safety guide, dan petunjuk apa yang ada di dalam boxnya. Ini apa ya? Kabel-kabel mungkin untuk koneksi dari gimbal kamera ke kameranya sendiri. Di sini ada 1, 2, 3
juga 45, ada 5 macam kabel mungkin untuk mendukung dari berbagai kamera. Kunci-kunci dashboard, plate dan base plate dapat lagi, jadi plate nya yang ini ada 2, base plate nya 1. Baterai ada 4 buah, ini charger baterai 4 ya, jadi pas nanti cas sekaligus itu tripod. Dan ini gimbal kameranya. Ya, sudah habis. Nah, ini kita buka lagi yang iFocus M. Kita taruh sini dulu. Manual, Moza iFocus M, motornya ya. Kabel untuk supply power, gear. Semua ya, jadi semua ini nanti mungkin akan saya sampaikan pada video saya berikutnya. Pada video yang kali ini saya quick unboxing aja, mungkin nanti akan saya sampaikan pada video saya berikutnya untuk pemasangan Blackmagic Pocket Cinema kamera 4K ke gimbal kamera Moza R2 ini, plus pemasangan iFocus M. Demikian kawan-kawan yang bisa saya sampaikan. Sampai jumpa lagi pada video saya berikutnya. Terima kasih telah menonton.